Karbi Anglong along ahok hei ingprim kepithap alam pen hurchodun. School ahem along lo kacharli a-osomar atum aphan ahok hei ingprim kepithap pen pathi hoihai pu alam pen school samphridam. Phuloni constituency angkang alo Rongphar lapen Dok Rongpi adak Langsomepi aroi along dolong kave pen rat atum kesung. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Sonaris Ronghangpi, non arju-iktha birta angton pen. Karbi Anglong angkangpi along penang an a-school ahem along ahok hei ingprim kepithap a-doctor atum keton kelang asaikhi atum chepon pen lo kacharli a-osomar atum aphan ingprim mate injection kipi pen ajok pathi pahoi pahai pu alam pen hur pachodut pu abirta KAT News Channel apherangke Bokolia pen Raju Kathar birta nangpale. Bangso ingprim kipi pen pathi pahoi pahai pu alam kangdak pen ajok osomar api apo lapen adon arap atum setame methang asomar atum aphan school ahem along kachingthum dam abirta ongdung a-school ahem along pen birta long. Laso ajok school ahem along ongdung lo kacharli a-osomar atum school dun nangvit laplo. Nelimen ke Maloti Killing pi pulo, ladak Dokmoka Junior Basic LP School along a-head mistress lo neli ke. Atumi pen dak nelitum Dokmoka biji kipi atum vang amatsi osomar aphan jor jobosti biji pidet amatsi inut a-oso ke dak amatsi thilotlo pusi neliphan nang-arju prelo. Seta labangso alam ke eji seta non abang ilitum ajat akhobor arjulongle pin, ajat abirta arjulongle pin pen lason kepachethang dun abang ke chokchedetji pusi neli mathadam. Lapen ke ha angsong pen ta ilitum aphan order ipiji, lasi ilitum biji kipipe ako pen lahai alam ke ilitum aphrang pen chini-etji seta non abang ilitum ajat akhobor si lahai alam ke neli mathadam ke karjulong tap alam pusi pudamji. Lapen ke atumi pen neliphan phone nangkori thulo. Nelitum ke thekeli pudamji abang ke lason kepachobei alam abang ke madu tame pangdang damdedet, pachethang damdedet nangji pusi neli kemathadam. Lapen thanbang atum ta bangso aputhak lo kacharli a-osomar lapen api apo atum aphan thangta thandun thek vangvedetlo. Halapu Karbi Anglong District Administration lapen Medical Department atum penta nonpu-an ta bangso aputhak kacherok-tokji alam aphan rat atum aphan klardak pen ko-an ahok ma bangso alam aputhak than pachinipon thekthelang. Aru niphai 31 arni pen Den Arong lapen Dokmoka malom school ahem along lo kacharli a-osomar atum aphan ingprim mate injection kipi pen pathi hoihai pu alam pen ajok Diphu rongsopi along anta labangso amongve nangkejap pen rongsopi arlo kedo school ahem do-an along hur chodun. Bangso alam pen ajok Diphu rongsopi along kedo-an a-school pen api apo lapen adon arap atum pen osomar atum aphan school along pen kachingthum dam abirta longpon. Rongmirdan along kedo New Dawn English High School along pen osomar api apo atum damsi amethang methang a-osomar atum aphan school ahem along pen chepon-etlo. Bangso ahut pherangke atum pen osomar api apo atum aphan karjupon ahut kaningjepon ke netum ta nesomar chinghon duk lasi mo ladak ta lapuson ingprim kepithap atum vang pulote kopulo laso ajoksi chepon nangkoklo pusi pherangke angno ningjepon. শুনিছোঁ, শুনি পেলাই এতিয়া সিহঁতৰ বাচ্চা আছে, বাচ্চা আছে গতিকে বিশ্বাস কৰিব ভয় কিয় থাকিবই, বাচ্চা আছে যদি কিবা হৈ যায়, সেইকাৰণে পেৰেণ্টছবিলাক তেনেকৈ আহিছে। Lapen Don Bosco School along Father Suji Lukose pen kepachinipon ateng ke non amat ke bangso alam ahok kali, kepachethang thap pusi waidak pen KAT News Channel apherangke angno nangningjedun. Tebonsita bangso aputhak kadokave ta cheroktok pen kedosi akeme. Phuloni constituency angkang alo Rongphar arong pen Dok Rongpi arong adak Langsomepi alangroi kachelengji aphan chek adolong kedonlok ajok barla apor nanglelote charli a-osomar atum pen chenglok ongdung arat atum sunrinti nanglo pusi pherangke pen birta nangpale. Pharo 1951 District Council longdet pen Langsomepi alangroi adak dolong kaselamji aphan ajat a-scheme kedeng thekpon longlelang. Congress rat chari asong atum ningkan 15 charidet aphi ta theklongledet asonsi cheplangdetlo. Lasi kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kechari asorkar pen bangso dolong kaselamji aphan rat atum choningri pon. Athe bangso alangroi adung kedo Klimso ME School charli osomar atum barla apor ahut methang a-uniform cheheksi langroi hat nangbomlang. Anparta keso ke-un-e haihui ta chek adolong pinak ning kachethe avedet ajoine motor setame arum pensi dam nanglo. Rongkep sose arat atum hithi kulat le damji seta bangso alangroi hat nangvekji. Jasemet non barla apor ahut ason henlo kesung nailo pusi hadak kedo arat atum pen KAT News Channel apherangke kahumri dam ahut nangchethandun rinti. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 7896169017. For sale, 7896169021. You can also contact at landline 03675246448. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Naman Wheel Care. Wheel alignment 3D with 1000 km warranty for all vehicles. Rongnihang, near Forest East Division, Diphu, 782460, Karbi Anglong. Contact number 9401090945. Admission going on for the following programs, courses under National Institute of Open Schooling and Krishnakanta Handique State Open University at Diphu Commerce College Study Center for the session 2017 to 18. Last date of admission for all programs is 15th of July 2017. Secondary courses under NIOS. Diploma programs under KKHSOU. Bachelor degree programs under KKHSOU. Master degree program under KKHSOU. For further information, please visit college office or call at 9859040320, 9577392419, 9954119259. Don Bosco Junior College, Diphu. Admissions going on for the session 2017 to 18. For class 11, Arts, Science and Commerce. Admission forms available from 1st of April 2017. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Arni niphai 30 arni nerlo sini tomon arve kejang kachimitmedet lapen tomon kethe parpik ajok Lumbajong constituency angkang Manja Hidim Teron arong along hem rit kiru abirta kelong pen Manja angkang kedo bangpho throk abangphu atum rat atum kesung keboi kerap kepajirji aning kehang atum pen kerap kepajir asai kipidam pusi birta nangle. Kedamtang Arni niphai 29 arni aningve pen tomon arve kejang kachimitmedet lapen Arni niphai 30 arni setame tomon arve kejangpik ajok Karbi Anglong Diphu rongsopi pen danglok penang an adim along kacheleng atovarpi heihui along thengpi arong kipur lapen thengpi thengphrang aro kebop pen motor kacheleng akatora abirta penang an adim along pen nangle. Diphu rongsopi pen kilometer 17 sose Lumbajong constituency angkang Manja Hidim Teron arong along tomon kethe parpik pen ajok penang an hem rit kanahok doponlo. Lapen don thom ahem ke kirulap ajok kedo kethak athai anta avedetlo. Bangso abirta kelong pen Manja Dikoi Terang amekar SGB Sinot Terang, Sarthe Ingti, Manoj Ra Hojaisa pen chenglok bang throk abangphu atum chelang pen kerap kepi pajirdam pusi birta long. Bokolia along Aru 31 arni keton kelang atum Swift akar pen pen inut aphan ingnangpon. Kangnangchek abangphu aphan Bokolia along keton kelang atum karju patertok bomlo. Karbi Anglong along gari kachonghu alam nonke lamso asonsi mandetlo. Bokolia along Aru niphai 31 arni keton kelang atum ihum Swift agari aphan khangdun pen karjuhor padopon. Arjuhor det aphi Siliguri pen Manipur anat kepon bom agari ke kanghu agari pusi keton kelang atum api alo patini ponlo. Siliguri pen gari kachonghu abangphu amen Rafiq Udit Manipur asor pusi keton kelang atum pen pherangke atum aphan pachini. Keneplong Swift agari anumber lake HR26CX7164 pusi pachini pon. ये क्या है गाड़ी का, गाड़ी कौन मॉडल का है? ये मॉडल 2016। क्या नाम है गाड़ी का? स्विफ्ट है सर। कहाँ से लिया? हम सिलीगुड़ी से लेके आए। कहाँ लेने का काम? सिलीगुड़ी से मणिपुर ले जाने का। मणिपुर। ये किसने दिया? हमारा एक मणिपुरी दोस्त है और एक उधर का आदमी है। हाँ। दोनों ने दिया है। वो चोरी करके दे दिया आपको? वो तो सर अब हमको मालूम नहीं है। आपको कितना मिलेगा पैसा? पैसा के लिए तो बात नहीं किया सर, हम वो बोला पैसा नहीं देने से ऐसे ले आएगा क्या? आप घर जा रहे तो लेके चले जाओ, हम थोड़ा खर्चा पानी दे देंगे, ये बोला है सर। तुम्हारा नाम क्या है? रफीजुद्दीन। रफीजुद्दीन। घर कहाँ? मणिपुर में सर। मणिपुर में ना? Birta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.